Angko Mikael Marak minga, anga Nokpante band gita re·baha Bangladesh-ona. Pilakna skang mitela angko iano rimchaksoana. Mande Music Festival bilongen nambegipa festival ine anga nikangaha mainanoba. Da·o gita an·chingni jean ianode minority ong·emna ku·sikrang alamala gimanga gita dakengachim, uarangko revive ka·a gita ba culture-na ka·saemna re·baemna bakrime jinma dol gni re·bae kam ka·ani gita nika anga bebe ra·a. Anga an·tangba angni gitko re·baemna iano manderangna an·sengatgen ine ka·dongenga da·o concert-o. Uni gimin bilongen namgipa dakpilani gita nika anga, organizer-rangko mitelna sika ia silbegipa festival-ko ong·atanina mikkangchiba anga ka·dongsoenga indake ong·angkugen ine. Da·o gita an·ching Bangladesh-ni A·chik musician-rang bilongen namnamgipa bang·a, ku·rangrang bilongen nama anga nikangaha mijalo Rabuga band-koba da·al anga Sacrament-koba nikanggen, aro gipin bring band-rangkoba nikanggen. Anga ka·donge bisong namen dakenga inemna, aro mingsa mingni gitrangko knaaha bilongen nama, mikkangchi aro name tariangchina anga bisongna ku·patiatenga. Da·o gita maibarang dakchakani donga ong·ode, da·ode an·chingde uan adatang jonggipa mahari chatchisa uni gimin bisongko name git nama sila silako tarigen ine ka·dongsoenga. Una agrede Bangladesh-ni A·chikrangkode anga maiko agangen bilongen ka·sae rakkiaha, chatchi mahari dakemna bilongen jonggipa adatang dakemna angko rimchaksoaha. Una dingtangmancha mitelna sika, na·songni ka·saakode angade maike agangen, jensalo anga mi cha·enga unode angade oken bilongen gape gape mi cha·emnade bilongen kusi ong·enga da·o bate adol dingtangmancha inode aro sisinga dingtang dakesa ka·saa ba bakrimaniko mesokandiba inode na·songni ka·saade adol ka·ade suakpila. Uni gimin dingtangmancha hospitality-de ukode chel sokchakna man·jawa ianoni manderangkode. Una agrede indaken mikkangchi anga bakrime donggen aro culture-na ka·saemna, ku·sikna ka·saemna kam ka·rikanggen ine anga bebe ra·e ka·dongsoenga. So, Mande Music Festival-ko uni gimin ia chingko rimbaanina dingtangmancha anga mitelemna bolatenga.